Siwmai, a chroeso i'r ragflas yma o un o weithgareddau Pecyn Eryri, yr ysgol ddigidol. Nawr, mae Parc Cenedlaethol Eryri a'r holl rafeddodau o'i fewn yn rhan o'n hunaniaeth a'n hetifeddiaeth ni fel Cymru, ac yn y pecyn yma, i ni'n mynd i fod yn dathlu popeth am Eryri. Wrth brynu pecyn llawn Eryri, gewch chi 4 gweithgaredd gyda dros 2 awr o gynnwys fideo. Bydd pob gweithgaredd yn cynnwys taflen waith arbennig. Mae'r gweithgareddau yn defnyddio adnoddau hwb, felly does dim angen prynu unrhyw feddalwedd, mae yna dyflenni yn arbennig ar gyfer y staff fydd yn tywys y disgyblion trwy'r gweithgareddau yma. Yn olaf, mae'r pecyn yn cynnwys PDF sydd yn mapio holl sgiliau y pecyn yma i'r fframwaith cymhwysedd digidol newydd. Yn y weithgaredd gyntaf yma, i ni'n mynd i fod yn creu, yn llenwi ac yn trin cronfa ddata neu bas data. Yn y cronfa ddata yma, rydyn ni'n mynd i storio gwybodaeth am 10 mynydd Marilyn uchaf Eryri. Nawr, beth yw mynydd Marilyn? Wel, mwyn bod yn fynydd Marilyn, mae rhaid i gopa gael cwymp o leia 150 metr iddo fe. Nawr, mae hwn yn meddwl bod rai mynyddoedd sydd drws nesaf i fynydd yn uwch ddim yn cael eu cynnwys ar y rhestr. Yn ogystal â'r wers fideo yma, dwi hefyd yn rhoi sampl i chi o'r taflenni gwaith sy'n dod gyda pob gweithgaredd. Felly, cliciwch ar y ddolen sydd o dan y fideo yma, neu dilynwch y cyfeiriad sydd ar waelod y sgrin nawr, mwyn lawrlwytho PDF o'r daflen waith. Nawr, ar y daflen waith yna hefyd, fe gewch chi restr o 10 copa Marilyn uchaf Eryri. Mwyn creu y gronfa ddata, rydyn ni'n mynd i fod yn defnyddio J2 data o fewn Just2Easy trwy hwb. Felly, dewch i ni gael bwrw ati. I ddechrau, mewn gofnodwch i'ch cyfrif hwb, yna sgroliwch i lawr ac agorwch app Just2Easy. Ar dudalen cartref J2 Launch, chwiliwch am eicon J2 Data fan hyn, neu allwch chi hefyd agor J2 Data wrth ddefnyddio y botwm ar y riban ar dop y sgrin. Rydyn ni'n mynd i fod yn creu cronfa ddata newydd, felly cliciwch ar y botwm mawr fan hyn sy'n dweud Database, a dyma ni wedi agor cronfa ddata wag. Nawr, mae'r tabs ar y top fan hyn yn dangos i ni y gwahanol gamau wrth i ni greu ac yna trin y data o fewn yn cronfa ddata ni. Yn y fideo yma, i ni'n mynd i edrych yn benodol ar ddiffinio meysydd y gronfa ddata ac yna defnyddio'r meysydd yna i greu ffurflen cipio data. Dewch i ni ddechrau gyda'r maes cyntaf, sef enw'r copa. I ni'n rhoi enw fel enw'r maes, ac yna i ni'n moyn bod yr disgyblion sy'n llenwi'r ffurflen yn gallu rhoi testyn i fewn fan hyn. Does dim angen bod e'n destyn am linell, oherwydd mae dim ond 1 neu 2 air neu cwpl o eiriau fydd enw y copa. A chi'n gallu gweld fan hyn wedyn y rhestr o wahanol fathau o ddata sydd modd defnyddio ar gyfer pob maes sy'n ni'n creu o fewn y gronfa. Gallwn ni dicio'r bocs yma os i ni moyn gorfodi'r maes yma i fod yn wahanol ar gyfer pob cofnod, pob rhes. Ond mae hwnna'n gallu creu problemau weithiau, felly am nawr ni'n mynd i adael hwnna heb i dicio. Yna fe welwch chi hwn, diofyn. Nawr, ydy ni'n moyn bod yna ryw fath o ddata wedi ei lenwi yn barod ar gyfer pob tro ni'n llenwi'r ffurflen. Yn yr achos yma, na. A hefyd, does dim unedau, dyn ni ddim yn mesur felly yr enw yw hwn, felly dyn ni ddim yn mynd i roi unrhyw beth mewn yn yr unedau chwaith. Felly ar gyfer y maes cyntaf, yn syml iawn, i ni'n wedi rhoi enw'r maes, sef enw'r copa, a dewis mae testyn yw'r math o ddata ar gyfer y maes yma. Dewch i ni symud ymlaen i ychwanegu maes arall. Mwyn ychwanegu maes arall, i ni'n defnyddio'r botwm yma fan hyn, ychwanegu maes, a chi'n gweld, i ni nawr yn cael yr un opsiynau unwaith eto. A nawr, i ni yn mynd i roi uchder. Uchder y copa. Nawr, y tro yma, dyw testyn ddim y dewis gorau allan o'r dewisiadau data. Nawr, allan i adle fel testyn, achos mewn gwirionedd, gyda math data testyn, mae hwnna'n cynnwys llythrennau a rhifau,
Felly, i chi'n rhydd i ysgrifennu unrhyw beth o fewn maes data testun. Ond wrth gwrs, mae'n gwneud llawer mwy o synwyr i ni i ddefnyddio rhif fel y math data os i ni'n mynd i gofnodi uchder. Nawr eto, dyw hwn ddim yn mynd i fod yn unigryw. Gallech chi gael 2 gopa gyda'r un gwerth, yr un uchder, felly dyn ni ddim yn moyn gorfodi hwnna i orfod bod yn unigryw, a hefyd dyn ni ddim yn moyn rhoi rhyw fath o uchder ragosodedig ar gyfer pob mynydd. Ond, ni yn mynd i ddweud pa uned hoffen i fesur hwn yno, a ni'n mynd i ddefnyddio metrau. Felly, dwi'n mynd i roi y lythyren M i fewn fyna ar gyfer yr uned ar gyfer y maes yma. Mlaen te i'r maes nesa gan ddefnyddio'r un botwm eto, ychwanegu maes. Y maes nesa yw cwymp y copa. Nawr, fel ni wedi trafod, mae'r cwymp yn rhan bwysig o p'un bod copa yn cael ei ystyried yn fynydd marlin a'i peidio. Nawr, unwaith eto, mae cwymp copa yn cael ei fesur mewn metrau, felly, i ni'n mynd i ddewis math data rhif unwaith to, a ni unwaith eto yn mynd i osod yr unedau fel metrau. Ymlaen i'r maes nesaf gan glicio ar y botwm ychwanegu maes, a y maes yma yw cyfeirnod what 3 words. Nawr, y tro yma, i ni yn mynd i adael y math data fel testun, a i ni hefyd yn mynd i ddewis bod y maes yma yn unigryw, oherwydd mae'n amhosib i 2 gopa gwahanol i gael yr un cyfeirnod what 3 words. A nawr ni'n symud mlaen un maes olaf, sef llun o'r copa. Felly ni'n rhoi'r teitl llun i'r maes, ac yna fel math data, fe welwch chi lawr fan hyn llun sain fideo. A dyna ni wedi gorffen diffinio meisydd y gronfa ddata yma ar gyfer copaon Marilyn Eryri. Be sy'n eisiau ni wneud nawr, mwyn osgoi newid rhain yn ddamweiniol, yw cloi y meisydd fel bod ni ddim yn gallu newid nhw o hyn ymlaen. Mwyn gwneud hynny, mae angen i chi fynd i'r tab opsiynau ar yr ochr dde, ac wrth wneud hynny, bydd e'n gofyn i chi i arbed y gronfa ddata hyd yn hyn. Ysgrifennwch y teitl Copaon Marilyn Eryri, a chlicio ar y botwm arbed. Nawr, allwn ni fynd yn ôl nawr a clicio ar y tab opsiynau, a mewn fan hyn, fe welwch chi ddewis sy'n dweud cloi y modd y cyfrannwr. A ni'n mynd i ddewis hwnna. A nawr, beth mae hwnna'n meddwl yw, i ni'n gallu ychwanegu data i'r gronfa ddata, ond di ni ddim yn gallu newid y diffiniadau yma, chi'n gweld? Na ychwanegu rhagor. Mae neges yn dweud mae'r gronfa ddata wedi ei chloi, y modd y cyfrannwr. Dewch i ni gael gweld nawr te, fel mae'r meisydd yma i ni wedi diffinio yn ymddangos ar y ffurflen cipio data. Felly cliciwch ar y tab nesaf draw sy'n dweud ffurflen. A dyma ni te y ffurflen cipio data. Chi'n gallu gweld nawr yn bod ni'n gallu teipio enw copa, roi'r uchder, y cwymp, cyfeirnod what 3 words ac ychwanegu llun. Yna ni'n gallu arbed y cofnod yna i ni wedi mewnbynnu. Dewch i ni ddechrau gyda'r gyntaf, felly o Copaon Marilyn Eryri, sef Aran Fawddwy. Felly dyna ni, mae'r gronfa ddata wedi cael ei chreu, y meisydd i gyd wedi cael ei diffinio, a'r mathau data wedi cael ei dewis, a chi'n barod i fwrw ati nawr i lenwi'r gronfa ddata. Cofiwch, os nag chi wedi'n barod, i lawrlwytho PDF y daflen waith, cliciwch ar y ddolen o dan y fideo, neu dilynwch y cyfeiriad sydd ar waelod y sgrin. Gobeithwch bod chi wedi mwynhau y rhagflas yma weithgaredd gyntaf Pecyn Eryri. Nawr, os hoffech chi gario ymlaen gyda'r weithgaredd yma, a trin y data yna yn y gronfa ddata ymhellach, a hefyd cael mynediad i'r 2 gweithgaredd arall, yna cysylltwch mwyn prynu Pecyn Eryri yr ysgol ddigidol. Diolch am wylio a welai chi to.